Fe enw I ydy Sarah Mosley a dwi'n gymrawd yn yr Ysgol Newyddiaduraeth ym Mhrifysgol Caerdydd. Dwi yma ar secondiad o Lywodraeth Cymru a gydol fy mywyd gwaith dwi wedi bod yn ymwneud efo ymgysylltu â newyddiaduraeth. Felly I fi mae hwn yn gyfle euraidd I fod yn gallu gwneud rhywbeth dros gymunedau yng Nghymru. Tarddiad y prosiect yw'r newid sydd yn digwydd mewn newyddiaduraeth drwy ledled y byd a dweud y gwir. Pen o'n I yn cael fy magu, mi oedd na rithar mawr I brynu'r Cambrian News bob wthnos I wybod beth yn mynd mlaen yn y gymuned, a roedd na rithar hefyd I edrych yn y papur bro Tinker. Ac dwi'n credu bod y fath o wasanaeth roedd y papurau newydd yna yn ei gyflenwi ac yn wir dal yn ei gyflenwi yn hanfodol ar gyfer cymuned fywiog, cymuned oedd yn nabod ei hun ac lle oedd pobl yn nabod ei gilydd. Be sydd wedi digwydd oherwydd y chwyldro mewn technoleg digidol ydy bod nifer o bapurau lleol yng Nghymru naill ai wedi cau neu wedi cau swyddfeydd lle mae yna newyddiadurwyr yn draddodiadol wedi bod yn rhan o'r gymuned. A mae hynny wedi gadael bwlch. Mae'r ymchwil da ni wedi weld ym Mhrifysgol Caerdydd fan hyn yn dangos bod yna ddeheuad mawr I gael gwybod beth sy'n digwydd mewn cymunedau o hyd. Ond dydy'r darlun ddim yn ddi I gyd oherwydd y peth arall mae technoleg digidol wedi galluogi ydy mae wedi galluogi bob math o bobl I greu ac I rannu newyddion a cynnwys yn rhad ac am ddim ac mewn ffordd rwydd iawn. Felly be da ni byti ydy gweithio gyda cymunedau I wneud y mwyaf o'r cyfle yna ac I wneud y mwyaf o'r deheuad sy'n yna am weu cymunedau at ei gilydd. A dyn ni'n credu bod hynna'n arbennig o bwysig yng Nghymru oherwydd datganoli ac oherwydd y gwahaniaethau anferth sydd yn digwydd yn y ffordd mae'n gwasanaethau ni'n cael ei rhedeg ac yn y ffordd mae'n hunaniaeth ni fel Cymru yn datblygu a'r bwlch sy'n yna o ran ar y naill llaw newyddion lleol ac ar y llaw arall y ffordd mae papurau newydd yn y deyrnas gyfunol yn adlewyrchu beth sy'n digwydd yma yng Nghymru. Mae yna draddodiad unigryw yma yng Nghymru o bapurau bro. Mae yna 52 papur bro ledled y wlad a maen nhw ers 20 mlynedd nawr wedi bod yn gweithio fewn I cymunedau gyda gwirfoddolwyr yn rhannu beth sy'n digwydd ac yn rhannu'r ymgysylltu o fewn cymunedau. Nawr, wrth gwrs, mwyn cyrraedd to ifanc ac mwyn cadw I fynd, mae angen i'r rhai o'r papurau bro yna ddechrau y moderneiddio a dyn ni yn falch iawn o fod yn gallu gweithio gyda nhw. Enghraifft yma yng Nghaerdydd, dyn ni wedi gweithio gyda dynesydd I greu y gwasanaeth newyddion y gwybodaeth digidol cyntaf erioed ar gyfer y brifddinas, ar gyfer y 36,000 o Gymru Cymraeg sydd yn byw yn y brifddinas yna. Un o'r pethau gorau am y prosiect yma ydy bod ni wedi gallu partneriaethu gyda mudiadau a sefydliadau sydd ar un fath ag amcanion â ni. Felly enghraifft dyn ni ar fin cychwyn a rhywbeth yr enw digidol o'r daith gyda nawdd Llywodraeth Cymru lle fyddwn ni'n teithio o gwmpas y wlad yn hyfforddi papurau bro a mudiadau sy'n gweithio drwy gyfrwng Gymraeg ac yn paratoi adnoddau ar-lein fydd ar gael I unrhyw un ledled Cymru sydd eisiau creu a rhannu cynnwys yn Gymraeg. Ar un modd, dyn ni wedi gallu partneriaethu gyda ITV Cymru a gyda S4C a dwi'n credu bod hynny yn dangos bod ni wirioneddol fan hyn ynghlwm gyda symudiad sydd ledled Cymru a sy'n eithriadol o bwysig I ddyfodol y wlad ac I ddyfodol yr iaith.